Jehová ore Ru marangatu, roreko pe privilegio rojapo ko ñembo'e ore py'aite guive Jehová. Roagradece entero eme'ẽva ára ha ára, pero muy especialmente ko alimento espiritual rorekóva esclavo de confianza ha iñarandúva rupive. Roagradece upéva porque ko mundo Satanásgui heta hetave orejopy. Upévare aquí en nuestro salón de reuniones, Jehová, rotopa entero oĩ mba'e rosegi tape po'íre, Jehová. Ha avei roreko jerovia mbarete. Jehová eme'ẽ entero hermano yvy tuichakuére, nde pytu marangatu, rojapo Jehová nuestro servicio sagrado. Rovasa a nuestra congregación, a cada uno de nosotros, avei ko ára umi hermano omoakãta primero la conferencia ha avei pe estudio de revista Ñemañahágui. Jehová roagradece avei este, la rekove Jehová, avei entero eme'ẽva Jehová este día. Rojerure Jehová el perdón porque rojavy meme. Hérava nde ra'y Cristo Jesús ro'e ndéve taupéicha. Ko sábado ñandevisita ñane hermano Lucas Ramírez, Congregación Claypole Guaraní. Ñahendumi ko tema, hermanokuéra. Ñamboyke ko mundo oikuave'ẽva ha ñamotenonde Ñandejára Reino. Adelante. Ajépa javy'aite ñaime jeýramo ko salón-pe, reunido ajépa, javy'aiterei. Pero dos años, ajépa mba'éichapa jaiko kuri? Ñongatupýpe, ajépa, pe óga ryepýpe. Ha ikatu voi ñapensa pe coronavirus, no? Por ejemplo, heta ohendúrõ guare pe ko mba'asy noimo'ãikuri ojarrapataha ko yvy tuichakue. Por ejemplo, pe primer caso oñepresenta va'ekue pe 17 de noviembre pe año 2019 pe país de China-pe. Ha heta ohendúrõ guare he'i ko mba'asy araka'eve nomog̃uahẽmo'ãiha ko Argentina-pe. Pero pe 2 de marzo pe año 2020-pe oñekonfirma va'ekue pe primer caso Argentina-pe. Ha upéi mba'éicha oĩ ko mundo ajépa ojarrapaite. Ha ñapensamína ko mba'asy, mba'éichapa oactua va'ekue. Ajépa ikatu hína ñande ñañekontagiáma kuri upégui ha ndajapillái. Ikatu hína oñepresenta umi síntoma ha ikatu hína ñande nañañatendéiramo ikatu hína ñandejuka jepa. Térã ikatu ñandereja vaieterei. Ha mba'éichapa jaikova'erã? Jaipuruva'erã barbijo jepa siempre, alcohol en gel, jajepohememe va'erã. Porque ja'e haguéicha, ñande nañañatendéiramo ikatu hína ñakontagia otro ñande rapichápe. Ñande ndajaikuaái jarekomaha pe mba'asy kuri. Ha nañatendéiramo ikatu hína ñandereja vaieterei ha ikatu voi hína ñandejuka. Pero oĩ hína otro ojogua ko mba'asýpe avei, upe ha'e hína pe espíritu del mundo, ajépa. Ha ojogualénte avei ko mba'asýpe. Porque ikatu hína ñande jarekóma upéva, ñañekontagiáma pe espíritu del mundo-gui ha ndajapillái hína jarekoha. Ha nañañatendéiramo ikatu hína ñandereja vaiterei térã ñandejuka en sentido espiritual, ajépa. Upévare ko discurso rupive jahecháta hína mba'éichapa ikatu jarreconoce umi síntoma ha mba'épa ikatu jajapo hína ikatu hag̃uáicha ani hag̃ua ñandejuka en sentido espiritual. Pero ñapensamína, ko mundo oikuave'ẽva mba'e hína? Ja'ekuaa ke vyroreínteha. Mba'érepa? Bueno, oĩko hetaiterei opensáva ikatuha hína oreko opa mba'e oikuave'ẽva ko mundo. Jahecha voi ke umi propaganda, jepa osẽva película-pe, jahecha ke henyhẽte umi mba'e oikuave'ẽva ko mundo-gui. Ha mba'e mba'épa ohupytyse la gente? Ha jahecha ke hikuái iplatasénte, térã ifamosose, térã omandase voi. Térã oĩ voi umi hekoky'áva, ojapo hetaiterei mba'e vai, ajépa. He'i voi, bueno, che ajapose ajapóta, total, ndajehechamo'ãi mavavéape, narrendimo'ãi cuenta mavavéape. Ñande ko'ã mba'e ñahecha térã ñahendu todos los días. Upévare ikatu hína ñañeporandu, ikatúpa hína ñanembyai ko'ã mba'e jahecháva ñahendúva todos los días? Ikatu hína. Upévare ñañatende va'erã. Entonces, mba'érepa ñamboyke va'erã ko mundo oikuave'ẽva? Porque nañamboykéiramo ikatu hína ja'a pe Satanás ñuhãme. Ha ñapensamína, oĩ heta ejemplo ochukáva hína tekotevẽ hína ñamboyke umi fantasía mundana. Ha mba'épa hína peteĩ fantasía mundana? Umíva hína umi mba'e ñanemokyre'ỹva ñapensa hag̃ua umi mba'e ñande retépe ogustáva. Ñande hína ñapensávo, o mejor dicho, ñasoñávo japyhápe hína peteĩ mba'e jajapótava amo gotyove. Upéva ha'éti ensayo mental hína, ajépa. Ha ñande nañatendéiramo upévare ikatu hína ñande reity pe pekádope. Ha jareko'i heta ejemplo ochuka hína ñande nañatendéiramo upévare hína ikatu hína ja'a vai térã japyta vai. Ha ikatu jahecha pe primer caso ha'éva Satanás. Ñapensamíntena, Satanás, Satanás reheme oiméne oiko raka'e upéicha. Ha'e oñepyrũ opensa vai ha oipotáma oñemomba'eguasu chupe. Ñapensamína, Satanás oĩkuri Jehová ykére ha ohecha mba'éichapa enterovete umi creación omomba'eguasu chupe. Ha umi opensa ra'e, Nde, aipotaite ko pe Jehová oguerekóva, aipotaite ai chemomba'eguasu hikuái. Jahechápa moõpa oñepyrũ ha opensa va'ekue, ha nokontrolái rupi upe opensáva ho'a va'ekue upévape, opu'ã Jehováre. Ha mba'e konsekuénsiapa ogueru Satanáspe upéva? Bueno, jahechamína mba'épa he'i ñandéve la Biblia. Revelación térã Apocalipsis capítulo 20, ha pe versículo 1 al 3 jaleéta. Revelación térã Apocalipsis capítulo 20, versículo 1 guive al 3 he'i. Ahecha peteĩ ángel oguejýva yvágagui, ha ipópe oreko pe yvykua pypuku lláve ha peteĩ cadena guasu. Ha'e ojagarra pe dragónpe, pe mbói ypykue ha'éva Diablo ha Satanás, ha oñapytĩ chupe mil áñore. Omombo chupe pe yvykua pypukúpe, upéi omboty pe yvykua ha osella. Péicha ojapo anive hag̃ua pe dragón ombotavy umi tetãnguérape, opa peve umi mil áño. Upe rire ojepoíta chugui peteĩ tiémpo mbykymíre. Jahechápa mba'épa oiko Satanásre, mba'e konsekuénsia ogueru chupe? Bueno, chupe he'i ke oñemombotaha pe yvykua pypykúpe. Upe he'ise hína ke omanotaha ha'e. Ajépa? Ha mba'érepa ojapo upéva hína? Bueno, porque ha'e opu'ã va'ekue Jehováre. Entonces Satanás oikuaa porã upéva, ke chupe oñehunditaha. Ha mba'épa ojapo hína upearã? Bueno, ha'e oñeha'ã hína ogueraha la mayor cantidad de personas hendive. Pe versículo 3-pe he'i voi ke ha'e ombotavyha hína umi tetãnguérape he'i. Ajépa? Ha opa rire pe mil áño, mba'épa oikóta hese? Bueno, jaleemína pe versículo 10 avei del mismo capítulo he'i. Ha pe diáblope oikóva ombotavy chupekuéra, ojepoi pe lágo oĩháme tata rendy ha azufre. Upépe ojepoíma kuri pe animál salváhe ha pe proféta japúpe, ha oñembohasa asýta chupekuéra ára ha pyhare opa ára g̃uarã. Entonces jahechápe ke Satanás opu'ã rupi Jehováre ogueru chupe peteĩ consecuencia ivaitereíva oñehundíta chupe. Ha upearã hína Satanás oñeha'ã va'ekue ombotavy heta persónape. Ha upearã oñepyrũ va'ekue Eva ha Adánre. Ñanemandu'akuaa mba'épa oiko va'ekue Évare. Bueno, Satanás ombotavývape he'i ke ogueroviaka chupe oikotaha Ñandejáraicha, Ñandejáraicha ho'úramo pe frúta, ajépa? Ha, por ejemplo, Génesis capítulo 3, 1 al 6, upépe ochuka mba'éichapa Satanás ombotavy. Pero Évare pe mba'épa oiko ra'e? Bueno, ikatu jahecha pe primera ilustración. Por ejemplo, Génesis 3, 1 al 6 he'i que Eva ohecha hague pe fruto ha'e hague algo deseable a los ojos he'i. Entonces ya pensa upépe Eva umi oñepyrũ hague omaña pe frútare. Hetaiterei tiempo opensa, añetéko umi Jehová ijapu hína chéve he'i. Oñepyrũma oduda ajépa. Ha pe mba'e oguereko ipy'apýpe ha'e nokontrolái rupi ho'a pe Satanás ñuhãme. Ha jaikuaaháicha ha'ékuri ho'u pe frúta ha upéi ho'uka avei iména Adánpe. Ha mba'e consecuencia-pa ogueru upéva? Bueno, hikuái naiñe'ẽrendúi haguére ogueru jehasa asy, imperfección ha ñemano enterovetéva ñandéve. Avei ikatu jahecháne pe otra ilustración, pe diluvio mboyve, oĩ va'ekue umi ángel-kuéra. Por ejemplo, hikuái oĩ va'ekue yvágape. Casi, pe segunda imagen. Ikatu hína jahecha mba'éichapa umi ángel-kuéra oĩne yvágape. Ha mba'épa ojapo hikuái? Hikuái omaña hína umi kuñankuérare. Ha omiha oñepyrũ opensa, nde, igustoite niko oiméne jaháramo pe yvýpe ha jajapo jajaposéva, ñamendáramo umi kuñankuérandi ha ha jajapo opa mba'e ñandépe ogustáva. Jahechápa moõpa oñepyrũ pe problema? Hikuái oñepyrũva'ekue omaña he'i. Ha hikuái jepa ndoguerekói va'ekue pe deseo oguerekóva yvyporakuéra, péro odesperta peteĩ deseo. Ha jaikuaa haguéicha hikuái oguejy va'ekue yva, ko yvy ape ári ha ojapo hetaiterei mba'e ivaíva. Ha ko'ã mba'e avei ndojehasareíri, pórke ko'ã ánhelpe neñe'ẽrendu rupi ko'ẽrõitéma avei oñehundíta chupekuéra. Entonces, ápe jahecha hína, moõpa oñepyrũ va'ekue pe mba'e vai, jahecha ke oike hesa rupive, ajépa. Ha oñepyrũ opensa heta tiémpore ha upéi oguejy ikorasõme ha upéi jahecha mba'éichapa heñói, ajépa nokontrolái rupi. Jahecha mba'éichapa Satanás hetaiterei tiémpo rupi ha'e oikóvo hína ombotavy. Ha ko'ág̃a avei oipuru el mismo método. Mba'éichapa Satanás oporombotavy? Bueno, oĩngo hetaiterei operdéva itiémpo ohechávo pelíkula, térã umi novéla, térã umi mba'e osẽva internétpe, ajépa. Ha ko'ã hína, ko'ã mba'e omokyre'ỹ chupekuéra oiko hag̃ua umi mba'e oĩva ko múndope. Ha jahecha ke mbeguekatúpe oĩ oservíva Jehovápe, ajépa. Ha ho'a ko'ã ñuhãme. Bueno, hikuái oguerovia ke hikuái ipláta hetáramo katuete ovy'ataha, térã omba'apóramo ikatúta hína ohupyty umi mba'e oikotevẽva. Péro jahechakuaa ndaha'eiha upéicha, ajépa? Jahechakuaa oĩ heta oĩ ifamósova ha oguerekóva hetaiterei ipláta, ajépa? Péro oñepresenta jave peteĩ provléma ndoikuaái mba'éichapa osolusionáta, ajépa? Hikuái oiko akãrasýpe ha heta mba'e ivaívape oike hikuái. Péro ñande ikatu hína jasolusiona umi provléma oĩva, ajépa? Pórke Jehová ñandegia porãiterei. Ha ajépa araka'eve ndajamo'ãi pe Satanás ñuhãme. Péro mba'éichapa ikatu hína ñaidentifika ñande jarekomaha hína peteĩ síntoma pe espíritu del múndogui? Bueno, ikatu hína ñande ápe ñaime rreunionhápe, péro pe ñane pensamiénto oĩ hína ótro ládo. Ikatu hína ejepy'apy nde pende traváhore, pe plátare, ajépa. Ndéko ápe reime, péro pene pensamiénto oĩ hína ótro ládo. Upe ha'e peteĩ síntoma hína ke pe ñande py'apýpe oĩha álgo hína tekotevẽva hína ñañatende, pórke nañañatendéiramo ikatu hína ñandereja vai térã ñandejuka en sentido espiritual. Entonces Satanás oipota hína jaguerovia ñande pláta hetáramo ñande py'aguapytaha, péro aníkena jaheja ñanembotavy upéva. Ha ikatu voi jahecha hína peteĩ experiencia. Por ejemplo, peteĩ ñande hermano oikóva pe país de asiático-pe, he'i que ko hermano omombe'u oreko hague peteĩ empleo ogana porãháme. Ha omba'apo va'ekue como técnico informático. Péro ha'e he'i ai que ko trabajo ho'upaite chugui itiempo. Aunque ha'e oreko va'ekue heta mba'e materialmente, oñeñandu espiritualmente imboriahúvo, he'i. Ha mba'épa oñeha'ã ojapo ko hermano? Bueno, en vez que oñeha'ã ohupyty impuesto ijyvatevéva, ha'e oñeha'ãnte ohupyty umi mba'e iporãvéva espiritualmente. Upévare ko hermano oheja ko trabajo he'i. Ha oñepyrũ mba'e omba'evende helado cállere. Ha aunque ijepyrũrã he'i que heta oĩ oñembohorýva hese, umi ikompañerokuéra de trabajo, ifamiliakuéra, ohecha mba'éichapa Jehová mbeguekatúpe obendeci chupe he'i. Mba'érepa? Bueno, ko hermano omombe'u, porque ko'ág̃a he'i aguerekove tiempo añatende hag̃ua, añatende porãve hag̃ua umi necesidad ha responsabilidad espirituales. Aunque ko'ág̃a sa'ive ogana he'i, ha'e ko'ág̃a ndojeesforsavéima ha ndojepy'apyvéima anteve guaréicha he'i. Ha pe cambio de trabajo rupive ikatu ojeagarra pe ministerio de tiempo completo he'i. Ha ko'ág̃a oservi hína pe sucursal de los Testigos de Jehová hetãguáme. Ha he'i, añetehápe pe Jehová bendición ha'e hína pe ñande enriquecéva. Entonces jahecha mba'éichapa ko hermano ajépa he'i que oñeñandu porã. Pero mba'épa la ko hermano ohupytýva? Ovy'a añetete. Jahecha haguéicha ajépa heta hénte ndovy'ái ko múndope. Mba'érepa? Oguerekóramo hetaiterei mba'e pláta materialmente, hikuái ndovy'ái. Péro ñande ajépa ndajeguerekóramo heta mba'e ikatu hína javy'a añetete. Ha upéva la iñimportantevéva hína ajépa. Ko'ã mba'e ikatu hína ñande jahupyty pórke Jehová ñandegia rupínte. Ha ko ermáno umía osegi ra'e pe prinsípio he'íva Primera de Timotéope. Jaleemína chendive mba'épa upépe he'i. Primera de Timoteo capítulo 6, Primera Timoteo capítulo 6, ha versículo 6 guive 8-pe jaleéta. He'i péicha. Añetehápe, tuicha ideprovécho hína ñandéve jaadoráramo Ñandejárape ñande py'aite guive ha javy'a jarekomívare. Pórke mba'eve ningo ndajeguerúi va'ekue ko múndope, ha mba'eve avei ndikatúi jagueraha. Upéicharõ, jarekóma guive ja'umi va'erã ha ñande aorã javy'áma va'erã ko'ã mba'ére. Añete upeichaite ajépa? Pórke umi mba'e he'i ápe, umi mba'e jaguerekóva hína ndajaguerahamo'ã ñanendive. Entonces jahecha que ñande javy'aséramo mba'épe ijapo va'erã, tekotevẽ avei hína ijapo ko hermano che, ajépa? Ndaha'éi katuete ñakambiátava ñande trabajo, pero ñañeha'ã va'erã avei jahupyty umi mba'e espiritualmente, ajépa? Umi meta espiritualmente, ikatu hag̃uáicha javy'a añetete. Entonces, ko'ápe jahecha hína, natekotevẽiha hína ñamba'apoiterei térã jareko heta mba'e materialmente javy'a hag̃ua. Entonces, upéicha hína jahecha mba'éichapa Satanás ijapu. Ha pe otro ñuhã Satanás oipu'úva ha'e hína pe teko vai. Ajépa, bueno, jahecha voi hetaiterei video mba'éichapa cada día osẽ mba'e tie'ỹnte, ajépa. Ha ko'ã persona oĩ voi katu ohekáva umi mba'e tie'ỹ ohecha hag̃ua ha omoakãrakúva chupekuéra. Ha oĩ hetaiterei opensa rupi ko'ã mba'e iñakãme, opyta pe iñakãme ajépa, ha opensa upéva meménte ha upéi omoĩve en práctica. Ha mba'e mba'e ivaípa ogueru? Bueno, ja'emína umi persona omendáva mba'e ajépa. Mba'éichapa peteĩ persona ho'áramo pe adulteriope ombyai pe relación porãite oguerekóva. Primeramente, ombyai pe relación oguerekóva Jehovándi ajépa. Ha ombyai pe ikónyugente. Ha jai pe congregación mba'éicha opyta? Opyta vaieterei ajépa. Ha avei umi persona ohayhúva chupe, ajépa opyta sarambípe. Ha oĩramo familia katu opyta vaivéntema. Entonces jahecha mba'éichapa ajépa umi ho'áva ko'ã ñuhãme ndoguerúi mba'eve iporãva. Hikuái he'i que ojapóramo ko'ã mba'e katuete ovy'ataha, pero jahecha que ndaha'eiha upéicha. Entonces, jahecha haguéicha, no? Umi oikóva ko mundo oikuave'ẽva rapykuéri katuete ohasa asýta. Entonces, mba'épa tekotevẽ hína jajapo? Bueno, ikatu jahecha pe tercera ilustración, upépe hína ikatu ñanemopensa, no? Jahecha mba'éichapa peteĩ persona oreko hína ajépa alrededor peteĩ pajarito, ajépa. Ha upépe ojapo pe inido. Pero jahecha peteĩ, antes que oguejy pe pajarito iñakã'ỹgui, omondýi, ajépa. Mba'épa orrepresenta upéva? Bueno, heta persona ngo nomolestavéima chupekuéra umi mba'e vai iñakã ári. Ha nomondyivéima chupekuéra, ha'e algo normal. Pero jahecha peteĩ persona antes que oguejy ha ojapo pe pajarito inido, ha'e omondýima. Ñande de la misma forma jajapo va'erã. Antes que oike umi pensamiento vai, jaipe'áma va'erã po'e ñane akãgui. Porque ndaje, si no lo sacamos rápido, ajépa, mba'e ikatu oiko? Opyta upépe. Ha upéi con el tiempo ág̃a heñóita. Ha jahecha haguéicha ko discurso rupive, heta akãrasýme ho'áta umi persona. Upévare, tekotevẽ hína ñamboykete umi mba'e oĩva ko múndope. Porque umi ogueroviáva ko múndo oĩva, ko'ẽrõitéma ohecháta mba'éichapa oñehundi. Jahechaháicha ajépa káda día ivaive oho la situación hína. Entonces ñande jaikuaa porãramo ko'ã mba'e, mba'épa jajapo va'erã? Tekotevẽ hína ñamotenonde Jehová Rréino. Ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, ikatu jaleemi pe he'íva Mateo 6:33. Gracias, mande pe imágenes. Mateo 6:33. Ha'e peteĩ texto ajépa jaikuaa porãva. Mateo 6:33 he'i péicha. Pemotenonde memékena Ñandejára Rréino ha umi mba'e ha'e he'íva iporãha, ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Ha ikatu ñapensami pe párte segundoha he'ihápe, ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Mba'épa ko'ã mba'e hína? Ikatu hína pláta jepa, umi mba'e ñaikotevẽva en el día, aorã, peteĩ lugár jaiko hag̃ua. Ha ko'ã mba'e máva, mávapa ome'ẽta ñandéve he'i? Jehová ome'ẽta ñandéve he'i. Ñande ñamotenondéramo chupe primeramente. Pero normalmente mba'épa ñande jajapose ajépa? Ñande jahase jaheka ko'ã mba'e ha upéi gua'u ñamotenondese Jehovápe. Pero jahecha, jahechakuaáke ñande ñame'ẽramo, ñamoĩramo primeramente pe rréino araka'eve ndofaltamo'ãi ñandéve, ajépa? Upéva tekotevẽ hína jejepy'amongeta porã upévare. Ha jahechakuaáke mba'éichapa Jehová rréino rupive hetaiterei hénte ojevenefisia ko'ág̃a hína. Jahecha mba'éichapa día a día oĩ hetave ojeroviáva Jehováre ha oguereko pe oportunida oservívo chupe ha avei oikóramo vy'apópe, ajépa? Pórke mba'érepa? Pórke umi oikóva ko múndope ndoikuaái mba'éichapa osolusionáta umi provléma. Térã ndoikuaái mba'épa ojapóta hekovégui, ndorekói sentído, ajépa? Péro mediánte ke Jehová penemoag̃ui ápe hína, ikatu hína pevy'a añetete, ajépa? Entonces Jehová ome'ẽ hína tiempo hetaiterei persónape ikatu hag̃uáicha oñemoag̃ui hese. Porque he'i hermano, heta hermano, mba'ériko pe Armagedón aréma ndoúi. Pero repensamíntena, 5 años atrás ou guive pe Armagedón, mávapa ko'ápe noimimo'ãi, ajépa? O 10 años atrás, mávapa noimimo'ãi? Katuete che nemimo'ãi kuri, ajépa? Pero Jehová, ajépa, iguenoiterei rupi ome'ẽ hína tiempo. Entonces, ajépa, más, más que nunca ko'ág̃a jaaprovecha va'erã, ha ko'ág̃a ikatu hína ñasẽ, ajépa, pe predicación pública-pe. Upévare tekotevẽ hína jaaprovecha porã pe tiempo ikatu hag̃uáicha umi hénte oikuaa avei Jehovápe. Ha ikatu hag̃uáicha ñande avei siémpre ñamombarete ñande jerovia mba'épe jajapo va'erã, tekotevẽ hína jajepy'amongeta meme. Ha upépe oiko hína pe, oike hína pe estudio personal, ajépa. Tekotevẽ hína jaestudia porã káda uno. Ha nde eremo, lo que pasa hermano chéve ndopytái mba'eve che akãme, ijetu'u che aestudia hag̃ua. Ajépa alguna vez upéicha oĩ, ijetu'u ñandéve jaestudia hag̃ua. Péro tekotevẽ hína jajeesforsa, porque es la única forma ikatu hag̃uáicha hína ñamombarete pe ñande jerovia. Ikatu jahecha peteĩ ilustración ikatu hag̃uáicha ñanemotende, no? Por ejemplo, nde ramo, chéngo, bueno, ndopytái mba'eve che akãme. Ikatu hína ñapensa, jahecha peve peteĩ canilla, ajépa, peteĩ oreko filtro ha otro no orekói filtro. Pe y ohasa, ajépa, los ovéape. Pero peteĩ jahecha mba'éichapa pe filtro oguerekóva ojokópe umi impureza, ajépa. Bueno, de la misma forma ha'e hína pe estudio personal, ajépa. Porque ñande jaestudiáramo siempre hína ñañandúta mba'éichapa Jehová espíritu ñaneipytyvõ. Aunque nde ramo che akãme ndopytái mba'eve, mbeguekatúpe oñepresenta jave peteĩ prueba, jahecháta mba'éichapa Jehová tuichaiterei hína ñanepytyvõ. Pero upearã cada uno mba'e jajapo va'erã, jaestudia va'erã. Ha tekotevẽ hína siempre ñanemandu'a meme umi mba'ére. Mba'érepa ja'e upéva? Bueno, porque ñande como humano, ajépa, ko'ág̃a jaestudia peteĩ mba'e ha ko'ẽrõ ñanderesaráima, ajépa. Tekotevẽ hína ompara mba'e japo, tekotevẽramo nde rehecha reanota peteĩ, peteĩ mba'e ha remoĩ rehecha hag̃uápe, ikatu hag̃uáicha nemandu'a siempre hese. Upépe jahecha hína mba'éichapa pe esfuerzo, ajépa. Ha nde oñepresenta jave peteĩ, peteĩ prueba ndéve nde ere, ah, nokua ajapo va'erã kuri. Ajépa, upéicha no ikatúta hína ñamombaretépa ñande jerovia. Ha avei otra forma hína, jajapóramo upéicha hína pe estudio personal, por eso kuaháicha ápe, pe imagen no, jahecha haguépe, oñepresenta jave peteĩ prueba ñandéve, mba'éichapa ajépa jahasa hasy jave umi mba'e ñamoinge va'ekue ñane akãme, ikatúta hína ñaneipytyvõ tuichaiterei. Porque jaguereko tantas cosas buenas ñane akãme, ha oiko jave peteĩ mba'e vai ajépa, nañanemokangymo'ãi. Mba'érepa ja'e upéva? Bueno, normalmente ajépa oiko jave peteĩ mba'e vai ñanderehe, mba'e ou lo primero, cosa negativamente ñane akãme ajépa. Ay, che ajapo rire péicha, mahãiko ojapo péicha ajépa. Pero oikóramo peteĩ jaguereko ñamoingéramo ñane akãme umi mba'e porã, katuete hína Jehová jahecháta mba'éichapa ñaneipytyvõ. Entonces jahecha haguéicha, tekotevẽ hína jaestudia meme ha ñamotenonde Jehovápe ikatu hag̃uáicha jajapo porã umi mba'e Jehová he'íva. Jahecha mba'éichapa avei umi ungido-kuéra, ajépa, siempre omoĩ ejemplo porã ñandéve. Jahecha hikuái hetaiterei áñonema hína oñeha'ã siempre ome'ẽ ñandéve umi alimento espiritual mba'e, hi'oraitépe, ajépa. Ha ñande avei, umi ótro ovechakuéra, jarekóva ko esperanza ko yvy ape ári hína, tekotevẽ avei ñaipytyvõ chupekuéra pe predikasión rupi. Entonces jahecha haguéicha, no? Jaiko hína peteĩ tiempo tekotevẽhápe jadesidi ñañemoĩtapa Satanás mundo poguýpe térã Jehová ndive. Jahecha haguéicha tekotevẽ hína ñañatende porã. Penemandu'ápa ñañe'ẽkuri pe COVID-19 re, térã pe coronavirus. Upe ha'e mba'asy jepa ikatu hína ñande jareko ha ndejepillái. Pe espíritu del mundo avei upéicha hína. Entonces ñande jarekóramo algún síntoma ñande py'apýpe hína, tekotevẽ pya'e, ajépa, ñañangareko ñandejehe. Upépe oho hína peteĩ autochequeo ajépa jahecha hag̃ua mba'éichapa ñaime hína. Ha tekotevẽramo jajerure ayuda jajapo va'erã. Porque jahecha haguéicha, ko'ẽrõitéma umi ojerovia ko múndore ohechakuaáta mba'éichapa Ñandejára Rréino oisãmbyhymaha ha ko múndo aña oñehundi potaitemaha. Upévare, más que nunca, tekotevẽ hína ñamotenonde Jehovápe. upéicha jahupytýta umi mba'e porã oguerútava. Entonces, toiko la oikóva hína, aníke jaheja Jehovápe ha ja'éramo, Che araka'eve ndohejamo'ãi Jehovápe. Upéicha ijapóramo, katuete Jehová ñanepytyvõta ko'ág̃ama voi ha ko'ẽrõitéma avei ñaiméta pe imúndo pyahúpe. Gracias mante hermano Lucas, pero principalmente ñanderu yvagapegua, porque ha'e ome'ẽ ko alimento espiritual a su tiempo. Ko'ág̃a el hermano Francisco ojapóta pe estudio revista Ñemañaha. Bueno. Jahasáta pe segundo aty hetaiterei mba'e ñaaprendétava koestedía avei. Péro ñañepyrũ hag̃ua ko pártepe ñapu'ãmi enterove ha japurahéi pe kántiko número 105. Ñandejára ningo mborayhu. Bueno, ñaime invitado enterove, ñane comentario rupive ña sea por Zoom ha ñaime presencial avei. Pehupíramo por Zoom pende mano virtual, pohecháta katuete. Ñañepyrũ hag̃ua ñañe'ẽta kóa ko témare. Mba'éichapa pe mborayhu ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua umi mba'e ñanemongyhyjéva? Si bien ko heta mba'e ñanemongyhyje ko tiémpope, ndaha'éi niko siémpre ivaíva jakyhyje, pórke upéva ikatu hína ñandeprotehe umi pelígrogui. Péro sapy'ánte naiporãi hína jakyhyje ikatúgui jajapeligra ha ñasẽ vai. Mba'érepa ja'e upéva? Satanás ningo oñeha'ãmbaite ñanemongyhyje ikatu hag̃uáicha ñande jadesidi vai. Péicha jahechakuaa ñañeha'ãmbaite va'erãha ñandepu'aka umi mba'e ñanemongyhyjévare. Ko'ã mba'e jahecháta ko estudia. Ha mba'épa ñanepytyvõta upearã? Ko artículope jahecháta upéva. Ñande ñandejeroviáramo, jajeroviáramo Jehová oĩva ñande ykére ha ñanderayhuha, katuete ñambohovái porãta umi mba'e ñanemongyhyjéva. Así que umíva ha'e las cosas, umíva ha'e la meta ko estudia, ko estudio rupive. Ñañepyrũ hag̃ua ñahesa'ỹijóta pe parte. Ñanemandu'áke pe ko parte omopyenda Salmo 118, 6 he'íva, Ndajakyhyjemo'ãi asy pórke Jehová oĩ che ykére. Ñahendumína pe primer párrafo, hermano Miguel. Ñapensamína ko'ág̃a umi mba'e ohasa va'ekue unos kuánto testígo de Jehová. Por ehémplo, Néstor ha hembireko María oservi va'ekue peteĩ lugár oñekotevẽhápe opredika va'erãha. Péro upearã tekotevẽ kuri oiko sensillove hikuái. Okambia oiko lája ha ohasa avei sa'ive ogasta, péro ha'ekuéra okyhyje kuri ndovy'áirõ g̃uarã orekóramo sa'ive pláta. Ótro testígo de Jehová hérava Biniam oiko peteĩ país ojepersegihápe testigokuérape. Ha'e ohechauka Jehová siervokuéra ikatuha ojepersegi ha upéva omongyhyje chupekuéra. Péro ha'e okyhyjevéntema opensávo mba'éichapa ifamília orreaksionáta oikuaávo ha'e orekoha peteĩ rrelihión pyahu. Peteĩ ermána hérava Valériape katu ojagarra peteĩ kánser ijagresivoitereíva, péro ha'e nomoingaséi rupi tuguy ijupe kuri chupe otopa hag̃ua peteĩ isurgáno orrepresentáva umi mba'e ha'e ogueroviáva. Upévare ñande ñantende va'erã mba'épa okyhyje omoĩramo g̃uarã omanórõ g̃uarã. Aguyje. Mba'e mba'éguipa sapy'ánte ikatu jakyhyje? Hermana Juana. Heta mba'e ajépa oñepresenta ñandéve, péro ko'ápe oĩ ko paréha, por ehémplo Néstor ha María. Ha'ekuéra he'i ko oservise hague peteĩ oñekotevẽhápe opredika va'erã, péro upearã ha'ekuéra okambia va'erã kuri oiko va'erã sensillomiénte he'i ajépa. Ha avei ha'ekuéra okyhyje kuri ndovy'áiramo g̃uarã pórke orekóramo sa'ive pe pláta oñakostumbra rire ha'ekuéra oiko porã, no? Así que umía ikatu oñepresenta ñande ha otra situaciones más, porque jaikuaa que jaiko sencillo ramo ifacilve ñande entero mba'e. Aguyje. Pe primer mba'e. Hermana Luisa? Claro, ko segundo mba'e ha'ekuéra oikuaa ke Jehová siervokuéra ikatuha ojepersegi, he'i, ha omongyhyje chupekuéra upéva. Ha entonce avei mba'épa opensáta umi ifamiliakuéra, mba'éichapa orreaksionáta peteĩ oguereko haguére hikuái peteĩ rrelihión pyahu. Ha avei ohechuka ñande ko'ápe ko peteĩ hermana Valeria-pe ikatu hague jarra oguereko hague peteĩ cáncer avei. En todo umi problema omongyhyje umi gente causa no ha'ekuéra ndoservíri la Jehovápe. Aguyje. Jahecha tres problema ikatúva ñanemongyhyje. Plata, mba'asy ha jajepersegi prácticamente ñane familia. Péva la ndaha'éi la jajepersegi okápe, sino pe ñane familia ndaha'éiva testigo mba'éichapa orreaccionáta. Umi umi mbohapy mba'e ñaanalisáta koestedía. Ha jahecháta mba'éichapa ko'ág̃a ikatu ñanepytyvõ ko estudio jagueropu'aka hag̃ua upe umi situación. Jahamína pe párrafo 2-pe. Ndépa rehasáma avei ko'ãichagua situasión nemongyhyjéva? Heta oĩ ñande apytépe si ohasámava ko'ã mba'e ha nañaaprendéiramo ñambohovái porã hag̃ua ko'ã mba'e ñanemongyhyjéva, ikatu voi jasegi jadesidi vai ha ñambyai pe ñane amista Jehovándi. Ha upéva voi la Satanás oipotáva hína. Ha'e ojevale avei umi mba'e ñanemongyhyjévare ani hag̃ua jajapo Jehová léi he'íva. Umíva apytépe anivéma jaha hag̃ua japredika umi notísia porã. Satanás ningo iñañaiterei, ipy'ahatã ha ipoderóso. Péro, mba'éichapa ikatu jajeprotehe chugui? Aguyje. Mba'érepa ñañeha'ãmbaite va'erã ñambohovái porã umi mba'e ñanemongyhyjéva? Hermana Kiara. Ko ko'ã kyhyje ikatu ipeligrosoiterei, ikatu ñandegueraha jadesi hag̃ua umi mba'e operhudikáva ñane rrelasión Jehová ndive. Satanás oaprovecha upéva omokangyve hag̃ua ñande jerovia Jehováre ha avei nañañe'ẽrendúi chupe. Upeichaite. Ajépa. Así que ko'ág̃a jajekuidáiramo en sentido espiritual ikatu péicha hína. Mba'émapa jahechave? Mba'émapa ohechaukaseve ñandéve ko'ã ko texto? Hermana, hermana Jerónima. Ha ikatu ja ñanemongyhyje ha jepa jaikuaáke Satanás ha'e omba'apo hatã ha inclusive he'i ani hag̃ua ñakumpli Jehová léi, ha upéva voi oipota. Así que ñañañatende porã va'erã oje'e haguéicha pe pe primer conversación ome'ẽ'akue pe hermano, ha jepa ñande ñañatende va'erã ñandejehe ikatu hag̃uáicha jasegi. Upeichaite. Hermano Ariel. Ha Satanás avei ikatu oipuru upéva ojoko hag̃uáicha pe predikasión ojejapóva ko'ág̃a rupi, ha'éva hína pe traváho iñimportantevéva. Upeichaite. Así que umi umi mba'e jahechavéta ko'ág̃a. Jahamína pe siguiente párrafo, párrafo 3. Ñande ñaime ñaime jave seguro Jehová ñande rayhuha, ha'e oĩ hína ñande ykére. Satanás nañanemongyhyjemo'ãi ha ñande ñandepu'akáta hese. Por ejemplo, pe oskrivi va'ekue Salmo 118 ombohovái va'ekue heta situasión ijetu'uetereíva. Ha'e heta ikontrário ha umíva apytépe oĩ voi umi orekóva umi puésto ijyvatéva. Heta vése ojejopy vaipaite voi chupe. Avei Jehová okorrehi mbarete va'ekue chupe. Upévare jepe pe salmísta opurahéi va'ekue ndakyhyjemo'ãi asy. Mba'érepa ha'e noñeñandúi va'ekue oñeñandu va'ekue segúro ha ojeprotehetaha chupe? Pórke ha'e oikuaa Okorrehiséramo jepe chupe Jehová, pe Itúa yvagapegua ohayhuetereiha chupe. Pe salmísta voi va'ekue segúro oimeraẽ situasión ha'e ombohováivape, Ijára ohayhuetéva chupe siémpre oĩtaha oipytyvõ hag̃uáicha chupe. Aguyje. Mba'épa ñanepytyvõta ñambohovái porã hag̃ua umi mba'e ñanemongyhyjéva? Hermano Gabriel. Bueno, ñaime seguro Jehová ñanderayhuha. Upévare Jehová ñanemombarete jagueropu'aka hag̃ua umi Satanás ñuhã, como por ejemplo el miedo, el temor. Upeichaite. Ahecha Sofía, emopu'ã hague nde po. Bueno, otro. Bueno, hermana Débora. Ah, iporãiterei pe ejemplo del salmista, no? Ha'e ombohovái heta mba'e, no? Heta icontrario, avei ojejopy vaipaite chupe. Ha inclusive Jehová okorrehi mbarete va'ekue chupe. Péro ha'e oĩ segúro ha ohecha Jehovápe Itúa yvagapegua. Ha ha'e oikuaa porã ke Jehová ohayhueterei chupe. Así ke upéva ome'ẽ chupe pe segurida ke ha'e oĩtaha oipytyvõ haguáicha chupe. Así ke upéva avei ñanepytyvõta ñande ñambohovái hague oimeraẽ mba'e. Aguyje, iporã. Ajépa heta mba'e ñahesa'ỹijóta ko este día. Jahamína pe primer mba'e ñahesa'ỹijótava. Jakyhyje ndaikatúirõ g̃uarã ñamantene ñane familia-pe, primer problema a veces ñande, ñande, ñandehupytyve enterovépe. Jahamína pe párrafo, ah, párrafo 4, párrafo 4. Ñande niko tekotevẽ ñaime segúro Jehová ñanderayhuha. Upéva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñambohovái porã umi mba'e ñanemokangyséva. Por ehémplo, peteĩha, jakyhyje ndaikatúirõ g̃uarã ñamantene ñane famíliape. Mokõiha, jakyhyje ñande rapichágui. Ha mbohapyha, jakyhyje ñamanórõ g̃uarã. Umi ermáno ha ermána aje'i ñañe'ẽ hague ikatu kuri ombohovái porã umi mba'e omongyhyjéva chupekuéra, pórke ha'ekuéra oĩ kuri segúro Jehová ohayhuha chupekuéra. Aguyje. Ko'ág̃a sive pregunta párrafo 4-pe. Mba'e mba'épa ñanemongyhyjéva ikatu ñambohovái porã ñaiméramo segúro Jehová ñanderayhuha? Hermana Magdalena. Por ejemplo, ikatu ñande ñaime seguro que Jehová ñanderayhuha, no? Upéva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñambohovái porã umi ñanemongyhyjéva. Ha omoĩ ñande tekósa ikatúva, por ejemplo, ñambohovái. Por ejemplo, jakyhyje ndaikatúiramo g̃uarã ñamantene ñane familia, o si no jakyhyje ñande rapichakuéra, no? Ñande rapichakuéragui. Ha avei he'i que jakyhyje ñamanórõ g̃uarã. Así que umíva ha'e que Satanás oiporu ñanemongyhyje hag̃ua. Ha'ekuéra oĩ seguro que se, que Jehová ohayhuha chupekuéra. Así que si ñande ñaiméramo seguro que Jehová ñandehayhuha, ikatúta ñande ñaafronta o ñamotenonde ko'ã kyhyje. Upeichaite. Ko'ã ha'e umi tres cosas Satanás oipurúva ñanemokangy hag̃ua. Jahamína pe siguiente parte. Ko'ág̃a sí. Jahamína pe primer subtítulo. Jakyhyje ndaikatúirõ g̃uarã ñamantene ñane familia. Ñahesa'ỹijo ko primera parte. Párrafo 5. Peteĩ ermáno omoakãva hogapy ningo ojagarra en sério pe rresponsavilida orekóva omantene hag̃ua ifamíliape. Oiméramo nde remoakã hína ne famíliape, oiméne pe pandémia aja rejepy'apy ra'e perdérõ g̃uarã nde traváho. Ikatu oime rejepy'apy ra'e ekonsegi hag̃ua umi ho'umi va'erã ne familiakuéra, ha mba'éichapa epagáta nde alkilér térã eme'ẽta chupekuéra peteĩ lugár oikomi hag̃ua. Avei oiméne rekyhyje ra'e reñemosẽrõ g̃uarã nde travahohágui ha nderetopáirõ ótro hekoviarã. Térã ikatu oime Néstor ha Maríaicha avei umi ermáno aje'i ñañe'ẽ hague. Epensa ndaikatumo'ãiha eiko eservi eservi eiko sa'ive pláta. Satanás oipurúma ko'ã mba'e omokangy hag̃ua heta ermánope ha péicha oheja hag̃ua Jehovápe. Aguyje. Peporandu, Mba'eichagua situasiónpa ikatu oipy'apyeterei peteĩ omoakãvape ifamília? Ha he'i ñande jahecha hag̃ua ko ta'anga avei. Hermana Cristina. ermáno omoakãva hogapy ojagarra en serio pe responsabilidad orekóva omantene ifamilia peve. Ajépa? Upévare ikatu ojepy'apy okonsegi hag̃ua ho'umi va'erã ifamilia, no? Ha mba'éichapa opaga su alquiler o también ome'ẽ chupekuéra peteĩ lugar para vivir. Y más aún, este tiempo difícil, si ikatu oñemosẽrõ g̃uarã itrabajo hágui. Oike. Ha ya que umi mba'e oipuru jepi Satanás. Son cosas cotidianas ñaikotevẽva. Hermana Luisa. Ha pépe ta'anga iñimportanteterei pe ohechuka ñandéve porque pépe ohechauka ha'e pe odependeha hína pe Ñandejárare pe ho'umiérã oguereko hag̃ua porque nosẽiramo chupe pe pira ndorekomo'ãi la ho'u'arã así que ijerovia mbarete'arã ha heta upéicha hay gente la ojerovia ha Jehová nunca nombofaltái mba'eve. Aguyje. Heta mba'e ñaaprendéta ko este día hína. Jahamína párrafo 6-pe ha jahechamína mba'épa ohechauka ñandéve péva. Satanás ningo oñeha'ãmbaite ogueroviakaha ñandéve Jehová nañanderayhuiha. Ha ha'e nañandepytyvõmo'ãi ñamantene hag̃ua ñane famíliape. Ha upévare ikatu jaju ñapensa jajapova'erãha oimeraẽ mba'e ani hag̃ua japerde ñande traváho. Ha ikatu voi jajapo umi mba'e ombyaítava ñane amista Jehovándi. Aguyje. Mba'épa Satanás oñeha'ãmbaite ogueroviaka ñandéve? Hermana Mirna. Ha pépe he'i ñandéve ke Satanás ogueroviaka ñandéve ke Jehová nañanepytyvõmo'ãiha japytárõ trabajo'ỹre umíva. Ha upévare ñande la gente itarovapa ha ndoperdeséi la itrabajo oime'ã mba'e ojapova'erã pono operde pe trabajo. Ha oheja Jehovápe de lado. Upeichaite. Oĩ heta operdéva ndoúi reunionhápe, nostudiái, porque ikatu operde itrabajo, he'i. Hermana Gertrudis. Y es una trampa, ¿no? De Satanás, porque al perder el empleo o al tener este, la inseguridad, ¿no? De perder el empleo, quizás este, queremos aferrarnos a este trabajo y de esa manera estamos descuidando, podríamos estar descuidando las cosas espirituales, ¿no? Entonces de esa manera nos alejamos de Jehová. Upeichaite. Ajépa upeichaite. Hermana Micaela. Ha he'iháicha ko párrafo, no? Ikatu jaju ñapensa jajapova'erãha oimeraẽ mba'e, no? Ani hag̃ua japerde ñande trabajo. Ha ikatu voi jajapo umi mba'e ombya'ítava ñane amistad Jehovándi, no? O sea, el precio que hay que pagar por mantenerlo, ¿no? Al trabajo, en este caso, ¿no? Entonces lo que Satanás quiere, como vimos en el párrafo anterior también, ¿no? Producir en nosotros miedo. Miedo a que nos quedemos sin nada, miedo a no poderle dar, en este caso en la familia, ¿no? Alimento. Entonces eso es lo que Satanás quiere, pero vamos a ver que es todo lo contrario, ¿no? Upeichaite. Hermano Miguel. Pe conferencia ojehecha aja kuri mba'éichapa kuri Satanás ombotavy Eva ha Adánpe. Ha upe akása Jehová omosẽ chupekuéra pe jardíngui. Péro Jehová nde'íri chupekuéra ke ohejareitaha chupekuéra, sin ke opytyvõ ajépa. Entonces, upéva la Satanás oguerokase va'ekue. Ke omosẽma ramo chupekuéra pe yvágagui ajépa, ke ohejareitaha chupekuéra. Péro nahániri, ñande jajeroviáramo este Jehováre, katuete ome'ẽta ñandéve ñañemantene hag̃ua, pórke ha'e he'i kuri Adánpe, pues, tereho ha emba'apo he'i chupe. Así que ome'ẽ chupe la hembiaporã, oñemantene hag̃ua. Ha upéva Satanás okambiase upe rol upéva, ikatu hag̃uáicha ñande ogueroviaka ke ñande Jehová noñangarekomo'ãiha ñanderehe. Ha upéva a veces la japerde ñande trabajo ha jajepy'apýma. Mba'épa ajapóta porque ndachetrabajovéima. Ha teko upévante la oĩva la trabajo la ikatu ajapo. Sin embargo, he'iháicha ja ko párrafo pahápe aja, ha'e ombyaise pe amistad jarekóva Jehová ndive. Upeichaite. Jahamína pe siguiente párrafo, párrafo 7. Hermano. Párrafo 7. Jesús ningo oikuaa porãitei Itúape, ha ha'e oasegura ñandéve Ñandejára oikuaamaha voi mba'épa ñaikotevẽ jajerure mboyve chupe. Jesús oikuaa Jehová oĩha dispuésto ome'ẽ hag̃ua ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Ha ñande ha'e rupi kristiáno ñaime hína Ñandejára família apytépe. Ikatu voi ñaime segúro ha'e katuete okumplitaha upe omanda va'ekue entéro omoakãvape ifamília ojapo hag̃ua he'iháicha. Aguyje. Pe porandu kua ko párrafope g̃uarã he'i, pe parte he'i, Mba'épa Jesús oasegura ñandéve? Hermano Joel o Natalín? Ha Jesús oasegura ñandéve pe he'íva Mateo 6, 8, ajépa, ke Jehová oikuaáma voi mba'épa ñaikotevẽ jajerure mboyve jepe chupe. Así que ko'ã mba'e katuete ñanemokyre'ỹ, jaikuaávo ke nañaimeha ñaneaño, taha'e ha'éva pe jahasáva, Jehová ñanepytyvõ hína ikatu hag̃uáicha ñakumpli pe he'íva Mateo, Primera Timoteo 5, 8, ajépa ñame'ẽ ñane familia-pe pe oikotevẽmíva. Ha ñapensáramo, añetehápe ha'e upeichaite hína, porque ñapensáramo pe pandemia aja, oĩ heta hermano ndaikatúiva omba'apo pe pandemia káusare, porque omba'apo ikuéntare, pero lo mímonte Jehová nomofaltái chupekuéra mba'eve. Akóinte Jehová ome'ẽmi chupe, ome'ẽ chupekuéra pe ho'umi hag̃ua ha umi mba'e oikotevẽva. Así que Jehová núnka ndofallái ñandéve ha upéva ñanemo ñanembovy'aiterei. Upeichaite. Ajépa. Jahechajomína párrafo 8. Ñande ñaime avei segúro Jehová ñanderayhuha ha ohayhuha ñane famíliape. Ndajadudamo'ãi asy ha'e ome'ẽtaha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Jehová ningo ome'ẽse ñande umi mba'e ñaikotevẽva jaikove hag̃ua. Ajépa ha'e ñanderayhuete ha ipojera ñanendive. Ha'e okreárõ guare ko yvy ndaha'éi omoĩnte va'ekue umi mba'e ñaikotevẽva jaikove hag̃ua, síno ha'e mborayhúpe ojapo va'ekue hetaiterei mba'e ko yvy ape ári ikatu hag̃uáicha javy'a ha jadisfruta. Sapy'ánte ikatu jahupyty umi mba'e ñaikotevẽvante ha nahembýi ñandéve otras kósa, upéicha jave ñanemandu'a va'erã mba'érepa jareko umi mba'e ñaikotevẽva. Jehová hína la ome'ẽva ñandéve umía. Ñande ningo siémpre ñanemandu'a va'erã Jehová ome'ẽha ñandéve umi mba'e iñimportantevéva ani hag̃ua ñañentrega ko'ág̃a, ha amo gotove katu ome'ẽta voi ñandéve vída etérna. Ha upéva voi ohechauka va'ekue Néstor ha María. Aguyje. Pe parte A ñajapo mboyve jaleemíta chendive en Mateo capítulo 6, versículo 31 al 33. Mávapa oleese kóa ko texto? Hermano Ariel. Upévare, aníkena núnka pejepy'apyeterei ha peje, Mba'éiko la ro'útava? Térã, Rorekóta piko y ro'u hag̃ua? Térã, Mba'e piko remondéta? Ko'ã mba'e rapykuéri ningo oiko tarovaite umi hénte ndoikuaáiva Ñandejárape. Péro pende Ru oĩva yvágape oikuaa voi peẽ peikotevẽha entéro ko'ã mba'e. Pemotenonde meméke Ñandejára Rréino ha umi mba'e ha'e he'íva iporãha, ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Aguyje. Ko contexto angete pe conferencia-pe ojehecha avei kuri. Péro mba'épa ñaaprendevéta chugui ko'ág̃a? Mba'épa ñanepytyvõta ñapensáramo ndaikatumo'ãiha ñame'ẽ ñane familia-pe umi mba'e ñaikotevẽva. Hermana Laura. Ñapensáramo Jehová ñanderayhuha ha ohayhuha ñane famíliape, jaikóta segúro Jehová ome'ẽta ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Upeichaite. Mba'émapa jahecha, jahechakuaave ko'ág̃a? Hermana Kiara. Pe téxto he'i ñandéve ke ani hag̃ua jajepy'apy, pórke Jehová ndaha'éi ikatúva ome'ẽnte ñandéve ñaikotevẽva, síno ke oipota. He'iháicha versíkulo 33, ohechauka porã ke primero jaheka Ñandejára Rréino ha jajerovia ke Jehová ñanepytyvõtaha. Ajépa upeichaite. Hermana Melissa. Sí, upévare Mateo 6:32 he'i ke umi persóna ndoikuaáiva Jehovápe, tarovaite oho umi mba'e materiál rapykuéri ha omba'apo tarovaite todo el día, ha péicha oiko hikuái. Péro ñande si jaikuaa Jehovápe, jaikuaa mba'eichaguápa ha'e, umi kualida orekóva ha ñaanalisáma haguéicha jaikuaa ha'e ñanderayhuetereiha ha ojepy'apy ñanderehe. Upévare ikatu jareko la segurida ke ñamotenondéramo umi mba'e espirituál, Jehová araka'eve nombofaltamo'ãi ñandéve la ñaikotevẽva. Upeichaite. Jahechaháicha ko ta'angápe ko'ág̃a. Mba'éichapa ikatu jasegi pe matrimonio ehémplo ogueraháva hína peteĩ ermánape ho'umi va'erã? Veamos. Hermana Juanita. Iporãiterei ko'ã ejemplo ajéva ko'ã, por, por ejemplo, eh, pe ñane hermana por lo visto imboriahu, no, ha ojohéi hína imembykuña'índi, ha ikatu hína oime sa'i la eh, he'ía la ipiru la teju mba'e ajépa, pero umi hermano eh, imba'e porã hakuéra oguereko ha imandu'a pe eh, hapicháre, no, ha ogueraha chupe ho'umi va'erã. Iporã ko'ã jakopia avei ñande porque péicha Ñandejára ome'ẽ ñande ha'e ivoluntad rupi ha ñande jarekomíva ñakomparti ñande rapicha oreko'ỹvévandi. Ha? Upévare iporãitei ko ejemplo ñandéve g̃uarã jasegi. Aguyje. Hermana Luisa. Ñanemandu'árã Jesús mismo he'íma hague pe ñande ñame'ẽva pe ñane prójimo-pe ñame'ẽha ñaína chupe, así que ñanembovy'aiterei upéva. Upeichaite. Hermana Magdalena. Incluso he'i ñandéve párrafo no que Jehová ñande crearon guare, he'i que omoĩ ñande entero mba'e ñaikotevẽva. Pero no solamente upéva, sino que avei oipota jadisfruta. Así que ome'ẽmbaite ñandéve, no? Eh, así que ñande ñame'ẽ jaguerekóramo en cuenta upéva, eh, mba'éichapa jahecha mba'éichapa mba'eichaite pevépa Jehová ñanderayhu. Aguyje, ajépa upeichaite. Hermana Jerónima. Ha upéva ñañembo'e jave pe Padre Nuestro ára ha ára jajerure hajépa pe Mateo 6:11 he'i eme'ẽ ore ore yvyrã ko este diarã hajépa. Así que upéicha ha'e ára ha ára ojevale hermano-kuéra ikatu hag̃uáicha ogueraha pe oikotevẽva otro hermano-pe pe hembi'urãme. Ajépa. Ñanemandu'áke Jehová ome'ẽ ñandéve umi mba'e iñimportantevéva ani hag̃ua ñañentrega ko'ág̃a. Ha amo gotyove ko'yteve ome'ẽta, no? Jasegui'amína pe siguiente párrafo. Néstor ha María ohuega porã ha omba'apo porã va'ekue Colómbia-pe. Ha'ekuéra he'i, Ore ningo ropensa kuri roiko sensillovévo ha romba'apove hag̃ua Jehová servísiope. Péro rokyhyje kuri ndorovy'áirõ g̃uarã roreko sa'ive pláta. Mba'épa oipytyvõ ra'e chupekuéra anivéma hag̃ua okyhyje? Ha'ekuéra ojepy'amongeta mba'éichapa Jehová heta vésema ohechauka ohayhuha chupekuéra. Péicha ha'ekuéra oĩ segúro Jehová siémpre oñangarekotaha hesekuéra. Upémarõ orrenunsia hikuái umi traváho ogana porãitehápe, ovende la hóga ha ova hikuái ótro hendápe hetãme voi oñekotevẽháme ojepredikave hag̃ua umi notísia porã. Mba'éichapa oñeñandu hikuái osegi haguére ojapo upéva? Néstor he'i, Ore ningo rohechakuaa ciertoha la he'íva Mateo 6:33. Oréve núnka ndofaltái mba'eve roñemantene hag̃ua ha ko'ág̃a katu rovy'aitevéntema. Aguyje. Mba'épa ñaaprende Néstor ha María ehémplogui? Upéicharamo. Según ko párrafo. Mba'épa ñaaprende ko'ã ko ehémplogui? Hermano Miguel. Ha jahecha que ha'ekuéra este, oikove hag̃ua sencillo ajépa, hóga porã ha itrabajo porãramo jepe, ome'ẽmba hikuái umíva ajépa. Ikatu hag̃uáicha oho oiko hikuái oservi porãve hag̃ua Jehovápe. Ha upéva la ha'ekuéra la ombovy'avéva chupe. Upeichaite. Veamos. Zoom. Hermana Jerónima. Pe primer párrafope oñe'ẽkuri hikuái ha'ekuéra okyhyje hajépa, porque ha'ekuéra pe ipláta írõ g̃uarã hajépa, ha upéi ipahápe ojapo porã rire hikuái, oiménengo oñembo'e ra'e Jehovápe, ovendepa hikuái la ikósa, oho oiko hikuái sencillo, ha amo ipahápe ko'ág̃a he'i ovy'aiterei hague, he'i Néstor he'i, ore ningo rohechakuaa ciertohápe he'íva Mateo 6:33-pe, hajépa, que Jehová ndombofaltái chupekuéra mba'eve ha upéicha rupi ha'ekuéra ko'ág̃a ovy'aiteve. Upeichaite. Hermana Cristina. Ohechauka caso Néstor ha María, no? Pero tuichakuére oĩ heta, heta hermano, no? Ha familiakuéra que ojapóva upéicha. Y Jehová nunca dejamos, o dejamos ahí ellos, ¿no? Nunca los dejó. Y bueno, alrededor nuestro tenemos muchos hermanos que han hecho esto y bueno, siempre dicen que no lo volverían a hacer si fuera necesario porque nunca le ha faltado nada. Upeichaite. Hermana Melissa. Upévare iporã pe idea ome'ẽva ñandéve ko párrafo, he'i ke iporã jajepy'amongetáramo umi mba'e Jehová ojapóma va'ekuére ñanderehehápe. Jehová heta vésema ohechauka ñandéve ñanderayhuha ha ome'ẽ ñandéve ñane remikotevẽ. Entonces jajepy'amongetáramo ko'ã mba'ére upéva omombaretéta ñande jerovia ha ohechaukáta ñandéve ke Jehová araka'eve nañanderejamo'ãi. Así que ha ojapo haguéicha ko matrimoniore, ñandéve avei Jehová ñanepytyvõta javy'ave hag̃ua ko tiémpope. Upeichaite. Así que aníkena jakyhyje, che hermano. O sea, normal jakyhyje, pero aníkena jajepy'apyeterei umi mba'e ñanemikotevẽre, por así decirlo. Jehová katuete ñanepytyvõta, pero ñande avei ñamoĩve ñande parte ko'ág̃a, che hermano. Jahamína pe siguiente parte. Jakyhyje ñande rapichágui, péa otra cosa jahesa'ỹijo va'erã. Yma Adán ha Eva opu'ã guive Jehováre, la hénte ojapo ivaíva ojuehe. Por ehémplo, la hénte oipuru ijautorida otrata vai hag̃ua ótrope. Umi kriminál katu ojapo umi mba'e ivaietereíva. Oĩ voi umi iñañágui omaltrata ha oamenasáva hapichápe eskuéla térã koléhiope. Ha'e voi, ha oĩ umi omaltrata vaietereíva hogapýpe voi upe upévare ndajahecharamói mba'érepa la hénte okyhyjepa ojuhegui. Mba'éichapa Satanás oñeha'ã oipuru upéva ñane kóntrape? Aguyje. Mba'érepa la hénte okyhyjepa ojuhegui? Mba'érepa la hénte okyhyjepa ojuhegui? Mba'épa peẽ peje? Hermana Juana. Porque ha'ekuéra ajépa ndokyhyjéi Ñandejáragui. Jahecháke Adán tiémpope voi péicha ha'ekuéra odesobedeségui Ñandejárape, la hénte ojapo ojuehe umi kósa ivaíva ombosufría, no? Ha avei ko'ág̃a la hénte oipuru ijautorida he'i pórke ha'ekuéra ha'eháicha pe ñepyrũpe ndokyhyjéi Ñandejáragui. Ha iñañágui, por ejemplo, omaltrata o amenaza la héntepe. Che, por ejemplo, che experiencia ko'ág̃a aexperimenta ko situación hína che trabajohápe. ¿Por qué? Porque che nañemoĩri la gente che aaprende Jehovágui que ndaikovairi'arã ni nañombohovairi'arã avavéndi. Entonces la gente opensa que ore rokyhyjeha chuguikuéra ha oremaltrata. Físicamente ne'ĩraiti opoko orerehe, pero la ijurúpe hikuái ore ndaha'éi ni basura chupekuéra g̃uarã jepa. Pero oreconsola porque siempre roñemongeta che membýndi que ore roĩ porãveha que Jehová orerayhu, ore roñeha'ãgui rojapo pe ha'e oipotáva, porque ore ndoikuaái rire Jehovápe, probablemente roñemoĩta hesekuéra ha oikóta desastre, ajépa. Capaz que ore roñelastima o ikatu rolastima ótrope. Ha upévare iñimportanteterei la Jehová ñanembo'e lája mba'éichapa jaiko. Ñanetĩndy chuguikuéra ha ñande apo hikuái la ñane inútil ramo, pero jaikuaa que Jehovápe g̃uarã ivaloreterei umícha. Ajépa upéicha. Así que ñande trata vaíramo umi gente, ndaha'éi ñandéve algo imposible, porque péicha hína ko mundo. Upéva ohechauka ñande, ndajahecharamói upéva ñande ko'ág̃a. Jahamína párrafo 11-pe. Satanás oñeha'ãmbaite ñanemongyhyje ha ñande ñande rapichágui. Anivéma hag̃ua japredika térã ani hag̃ua jajapo umi otras kósa Jehová he'íva ñandéve jajapo hag̃ua. Oĩgui Satanás poguýpe, oĩ umi goviérno oproivíva ñane predikasión ha ñandepersegíva. Satanás múndope oĩ heta umi omosarambíva umi informasión fálsa ha ivaíva testígo de Jehová kóntrape. Ha umi ogueroviáva ko'ã mba'e oñembohory ñanderehe térã ikatu voi ñanemaltrata. Ñandévepa ñanesorprende Satanás oipuru haguére ko'ã mba'e ñane kóntrape? Nahániri. Ha'e ningo ojapóma va'ekue voi ko'ã mba'e yma síglo primérope. Satanás ningo nañanemongyhyjeséi umi goviérno oñemoĩvagui ñanderehe, péro ndaha'éi upéva ñande ndaha'éi upéva ñuhãnte ha'e oipuruséva ñane kóntrape. Pór ehémplo, oĩ umi okyhyjéva ihentekuéra openságui hesekuéra oiko haguére chuguikuéra testígo de Jehová ha sapy'ánte okyhyje voi chugui upe upévagui, ke la oñembopy'apeteĩ térã oñemaltrata chupekuéra. Ha'ekuéra okyhyjeterei la ihentekuéra ihentekuérape ha oipotánte voi oikuaa ha ohayhu Jehovápe ha ha'ekuéra oñembyasy voi ohendúvo umi ihentekuéra oñe'ẽvaiha Jehováre ha umi oadorávare chupe. Péro sapy'ánte oĩ voi umi ñane hénte ñanepyrũva oñemoĩ va'ekue ñanderehe, ha upéva oikóva chugui testígo, péro ñamoĩ chupe oĩha umi ñane hénte ndotrataséiva ñanendive oiko haguére ñandehegui testígo de Jehová. Mba'éichapa ñarreaksionáta? Aguyje. Mba'éichapa Satanás ñanemongyhyjese ñande rapichágui? Mba'éichapa Satanás ojapose péva? Mba'épa peẽ peje? Hermana, hermana Kiara. Satanás okontrola ko múndo ko'ág̃a rupi. Upévare oipuru hína umi goviérno yvyporakuéra ndoadoráiva Jehovápe. Por éso oproiva ñane predikasión ha ñandepersegíva. Péro ko situasión ndaha'éi ko'ág̃a rupi oikóva, síno ke ohechaukaháicha Hechos 5, 27 ha 28, oiko va'ekue síglo primérope, cuando persiguieron a los discípulos de Jesús. Así que nañanesorprendéi va'erã umi estrategia oipurúvare Satanás. Ha ajépa upeichaite. Nañanesorprendéi voi ko'ã mba'e. Ha mba'émapa jahechave ko'ã párrafope avei? Mba'émapa jahechave? Hermana Mirna. Ha avei he'i ñandéve ke ikatuha oñemoĩ ñanderehe ñane hentekuéra pono hag̃ua jasegi jastudia o si no atu oñemomombyry ñandehegui hikuái ha upéicha umi kósa ijetu'úva porque a veces jahayhu ñane héntepe ha ndajahejaséi Ñandejárape ave así que umícha ijetu'u a veces. Ajépa upeichaite. Upeichaite. A veces, heta veces ko'ág̃a no, anína restudia. Rehendúva pe? Ha. Jahechami, hermana Natasha. Ha he'írõ que hay que umi ogueroviáva ko'ã mba'e oñembohory ñanderehe térã ikatu voi ñanemaltratárõ, ha iciertoite upéva porque, por ejemplo, che arekórõ guare 22 años, me acuerdo, no, que che sy oñemoĩ che cóntrape oñepredika jave, o sea, no, cuando salía a predicar, no. Ha avei che tío he'i chéve que, por ejemplo, umi pastor se opyta heta plata-ndi, no, nuestra. Ha upéva, o sea, me puse mal, bastante mal. Sin embargo, en esos momentos donde más sentimos ganas de demostrar que nosotros queremos servir a Jehová. Ajépa upeichaite. Ha ñanemandu'áke oñeme'ẽ vove hikuái en cuenta mba'éichapa ko'ág̃a ojavy hague hikuái, ñande javy'aiterei. Porque ha'ete voi ja'éva chupe Jehová ochuka nde hína ápe peichaitéko hína, tuicha rejavy. Ha ajépa, nemandu'ápa mba'éichapa oiko nderehe. Upéicha heta ñane hermano ohasa opárupi. Hermana Cristina. Pero sapy'ánte oĩ voi ñane umi ñane hénte oñepyrũrã oñemoĩ va'ekue ñanderehe ha upéi oikóta chugui testígo. Y bueno, che oiko upéicha, porque che ména 22 años upéi ojebautisa. Así que 22 años oiko la lío. Ha upéi Sagan. Ha'ete oiko he'i chupe Jehová, Ejavýgui ko'ág̃a aju ave. Jahamína pe siguiente párrafo, párrafo 13. Tuichaiterei ningo ñanekonsola la he'íva Salmo 27:10. Ñande ñanemandu'áramo mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu, ndajakyhyjemo'ãi umi mba'e ikatúvagui oiko ñande ikatúva oiko, taha'e jepe ra'e umi ñane hénte ha ñande ñande rechasáva. Ñande ningo ikatu jajerovia Jehová ñanevendesitaha ñaaguanta haguére. Jehová ome'ẽta ñandéve entéro mba'e ñaikotevẽva jaikove hag̃ua, ñanepytyvõta ñandepy'aguapy hag̃ua, javy'a hag̃ua ha avei ñanepytyvõta jasegi hag̃ua ñaime ag̃ui chugui. Ha upéva voi ningo Vinian ha la ohasa va'ekue pe ermáno aje'i ñañe'ẽ hague. Aguyje. Jaleemína Salmos 27:10. Mávapa oleese kóva? Hermana Gladys. Che sy ha che ru chereja reíramo jepe aikuaa porã Jehová oñarekotaha cherehe. Aguyje. Según ko'ã texto, mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ ñaiméramo seguro Jehová ñanderayhuha umi ñane hentekuéra ñanderrechasa jave? Mba'éichapa ikatu ñande ñaime seguro? Pablo. Y ñanemandu'áramo mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu, ñandekyhyjemo'ãi umi mba'e ikatúvagui oiko ta'e, jepe ra'e umi ñane hénte la ñanderrechasáva. Ñande ningo ikatu jajerovia Jehová ñanevendesitaha ñaneaguanta cherehe. Sí, sí, ¿ñantende? Así que ñande ñaime seguro Jehová ñanevendesitaha. Ha, pero mba'e mápa ohechaukave ñande? Jehová ome'ẽta ñandéve entéro mba'e ñaikotevẽva jaikove hag̃ua. Upévare ñanepytyvõta ñandepy'aguapy hag̃ua. Eh, veamos, hermana Débora. Ha ndaipóri avave ikatúva oñangareko ñanderehe iporãveháicha, no? Jehovágui. no? Ha'e he'iháicha ko párrafo oñangareko ñandéve en todo sentido, ome'ẽ la ñaikotevẽva en sentido material, espiritual, emocional, inclusive ñandembopy'aguapy. Así que ikatu ñaime seguro que siempre ha'e ñanepytyvõta. Ajépa upeichaite. Jahamína pe siguiente párrafo. Párrafo 14. Bíbliagui oiko kuri testígo de Jehová oikuaáramo jepe pe goviérno opersegi mbareteha testigokuérape. Jahechamína ko'ág̃a mba'éichapa oipytyvõ ra'e Bíniampe oiko oikuaágui Jehová ohayhuha chupe ani hag̃ua okyhyje hapichágui. Biniam he'i, Che naimo'ãi kuri peichaite peve ivaitaha la persekusión. Péro che akyhyjetereíma kuri che hentekuéra oñemoĩrõ g̃uarã cherehe ha ndaha'éi voi la goviérno chepersegírõ g̃uarã. Che ningo akyhyje kuri oikóvo chehegui testígo de Jehová ambopochýrõ g̃uarã che túa ndaha'éivape testígo. Ha ndaipotái kuri ha'e opensa cherehe ndarrespetaveimaha chupe. Péro Biniam oĩ kuri segúro Jehová siémpre oñangarekotaha umi ohayhúvare chupe. Ha'e he'i, Ajepy'amongeta mba'éichapa Jehová oipytyvõma kuri ótrope ogueropu'aka hag̃ua ipo'i jave la pióla, ijetu'u jave oñekonsegi hag̃ua pláta, oĩ jave oapo'íva chupekuéra ha oñembohorýva oñembohory vaíva hesekuéra. Che aikuaa kuri asegíramo ajerovia Jehováre ha'e katuete chevendesitaha ha ajejagarrárõ g̃uarã heta vése ha'e ajetortura ha ahecha che resa teérupi mba'éichapa Jehová siémpre ñanepytyvõ ñandefiélamo chupe. Biniam pe g̃uarã Jehovágui oiko ikatu oiko itúa tee voi ha umi ermanokuérape katu ha'e oreko ifamília teérõ. Aguyje. Mba'épa ñaaprende Biniam ehémplogui ha jareko en kuénta pe ta'anga avei? Eh, hermana Jerónima. Jahechakuaáke pe ermáno oiko chugui testígo ha jepa ha'e oikuaa porã kuri pe goviérno opersegiha la testigokuérape ha jepa. Péro ha'e ndaha'éi la upévagui okyhyjéva, ha'e la he'ihápe ko ko lección ha'e okyhyje ifamiliakuéragui, osea ke itúvagui principalmente la ipochýrõ g̃uarã hese la oiko haguére mba'éicha chugui testígo. Péro bueno, jaikuaáke Jehová peteĩ túa amoroso ha inclusive ha'e amo último tiémpope he'i ke oho ha oho porã hague chupe ha oñepy'amongeta mba'eichaitépa ha'e Jehová oipytyvõ chupe. Aguyje. Eh, hermana Mirna. Mirna. Che, por ejemplo, areko de experiencia che ojehu va'ekue ahí que al principio akyhyje che reja g̃uarã che ména. Ha upéi ajepy'amongeta ahí ha heta añembo'e Ñandejárape ha upéi apensa que Ñandejára ndo ndohejamo'ãi umi oiko cherehe si ha'e ndojapói cosa ivaíva. Ndo ndojapomo'ãi ñanderehe cosa ivaíva ha upéva chemokyre'ỹ ha asegi. Ajépa upéicha. Hermano Joel o Natalín? Ha pe ta'anga jahecháva ohechauka porãiterei ñandéve pe cumplimiento de Salmos 27, 10, ajépa, que taha'e ñande sy, térã ñande túva, térã oimeraẽ familia ñanderejáramo, térã ñandeapartáramo chuguikuéra, hasýramo jepe jaikuaa que Jehová oime ñanendive. Ha jahecha heta caso, como comentaháicha ñande hermanokuéra, tanto hermanokuéra local, térã ambue experiencia, que upe rire la familia ohechakuaa ha oñeuni ñandéve, ajépa ikatu hag̃uáicha jaservi oñondivepa Jehovápe. Péro upéva ñandepy'aguasu rupi. Ajépa. Así que ko'ág̃a ñande Ñaneñe'ẽrendu rupi Jehovápe, ñame'ẽ rupi peteĩ ejemplo porã, por así decirlo, ikatu ñamoag̃ui ñane familia-pe hína. Así que katuete vine ave oiko haguéicha. Por lo visto ha'e ituakuéra ndogustaguasúi chupe, pero probablemente upéi ikatu oiko porã. Ha oĩ hetáre oikóva upéicha. Así que aníkena jakyhyje umi ñande rapichágui che hermanokuéra. Jahamína pe siguiente mba'e, pe siguiente subtítulo, jakyhyje ñamanórõ g̃uarã. Jahamína párrafo 15. La Biblia he'i voi pe ñemano ha'eha peteĩ enemigo. Ñande ningo ikatu hína ñañekevrantaiterei ñapensávo pe ñemanóre, ko'ýte ñande voi térã peteĩ jahayhúva tuicha hasykatu jave. Mba'érepa jakyhyje ñamanórõ g̃uarã? Pórke Jehová ñande apórõ guare ome'ẽ va'ekue ñandéve pe deséo jaikove hag̃ua pára siémpre. Péro jakyhyje rupi ñamanórõ g̃uarã japrotehe hína ñande jerovia. Upéva ikatu ñanemomýi jadesidi porã hag̃ua. Por ehémplo, jakaru hag̃ua hekópe, jajapo hag̃ua jepi ehersísio, jaha hag̃ua doktórpe ha tekotevẽ jave ja'u hag̃ua pohã, avei ani hag̃ua jajapo mba'eve oapeligrátava ñande rekove. Aguyje. Mba'épa, mba'érepa jakyhyje jepi ñamanórõ g̃uarã? Hermana Mayra. Porque Jehová ñande apórõ guare ome'ẽ va'ekue ñandéve pe deseo jaikove hag̃ua para siempre. Upeichaite. Hermana Hilda. Ha mediante upéva ikatu jadesidi porã avei ajépa. Por ejemplo, jakaru hag̃ua hekópe, jajapo hag̃ua jepi ejercicio, jaha hag̃ua doctor-pe ha tekotevẽ jave ja'u hag̃ua pohã, avei ani hag̃ua jajapo mba'eve oapeligra oapeligrátava ñande rekove. Ajépa. O sea, ivaípa jakyhyje péicha? Nahániri. Jajapo rupi umi mba'e iporãva. Péro jahechamína mba'épa la ikatúva oiko ñanderehe. Jahamína párrafo 16-pe. Satanás oikuaa ñande, ñande ñañe ñanerakate'ỹetereiha ñande rekovére. Upéicha rupi ha'e he'i voi ñande jasacrificataha oimeraẽ mba'e jasegi hag̃ua jaikove. Ñane amistad Jehovándi jepe ñamboyketaha. Ajépa tuichaite ojavy Satanás. Satanás ningo ko'ág̃a peve ha'e gueteri pe orekóva podér oporojuka hag̃ua. Upévare oñeha'ãmbaite ñanemongyhyje pe ñemanógui, ikatu hag̃uáicha jaheja Jehovápe. Sapy'ánte umi hénte oĩva Satanás poguýpe ñaneamenasa ñandejukataha, nañañentregáiramo ha ndajajapóiramo la ñande ndajahejáiramo ñande jerovia. Térã Satanás ojaprovecha ñanderehe jaheja vai, jajecha vai jave ñanderasykatu rupi ha oñeha'ã oipuru upéva jaheja hag̃ua Jehovápe. Ikatu voi umi doktór térã ñane hentekuéra ñande ndaha'éiva testígo ñandejopy ñamoĩka hag̃ua tuguy. Péro jaikuaa Jehová léi he'iha oĩ vaiha upéva. Térã ikatu voi oĩ umi ñandejopýva jaasepta hag̃ua peteĩ tratamiénto oñemoĩva la Biblia he'ívare. Aguyje. Según ko párrafo. Ñande ningo jakyhyje voínte ñamanórõ g̃uarã. Mba'éichapa Satanás oaprovecha upéva ñane kóntrape? Hermana Cristina. Satanás ojeaprovecha heta mba'e, no? Ikatu, por ejemplo, sapy'ánte umi hénte oĩva Satanás poguýpe ñañeamenasa ñandejukataha nañantregáiramo o ndajahejáiramo ñande jerovia. Ajépa, péva peteĩ mba'e. A veces oipuru péva Satanás oipuru jepi. Umi lugar oĩhápe persecución oipuru péva. Hermana Cristina, digo, ndaha'éi Cristina, hermana Jerónima. Bueno, inclusive Satanás oipuru umi médico-kuérape, ajépa, porque che chemandu'a ajoperatõguare ko última vez, oipuru médico ikatu hag̃uáicha sí o sí amoĩka la tuguy. Inclusive he'i che la médico, entonces ko nde remanose siendo testigo. Ha ha'e chupe, bueno, si tiene que pasar, tiene que suceder. Tanto amoĩke la tuguy que namoĩpe, oikóta oikótante voi, ha'e chupe. Así que ijetu'u la situación Satanás oipuru lája, ndaha'éi la ñane hentekuéra añói, sino inclusive médico. Ahí. Hermana Juana. Ha'e oikuaa porã, ajépa nañamanoseiha, ndaipóri omanoséva he'íngo pe ñe'ẽnga, ajépa. Ha oiko upéva ha entonces ha'e oikuaa porã, entonces ha'e he'i que jasacrificataha pe ñande amor Jehováre ha'e nañamanoséi rupi, pero ha'e ojequivoca. Avei umi doctor, no, a veces ndojaposéi pe trabajo porque ñañenega chugui omoĩ hag̃ua ñande pe transfusión. Por ejemplo, peteĩ che hermana ojoperáta guare avei ko'ápe opokoiterei che hekóva porque chemandu'a mama umíva oñomimba chugui la idocumento de la sangre ojoperáta guare ponóike orrechasa la tuguy. ¿No? Así que siempre oĩ Satanás oipuru ñane gentekuéra, o sea, pe médico mismo ikatu hag̃uáicha ojejapo pe ha'e hembipota, ha'e ndoperdeséi. Ajépa? Ha ko'ã claramente ohechuka ñandéve que sí, ñaĩha pe heta, heta momento ndajajekuiái que Satanás ojaposeha ha'e igusto. Ajépa upeichaite. Pero jahechamína párrafo 17 jahechami mba'épa, mba'épa ikatu ñande ijapo. Ñande jaikuaa ñamanóramo jepe, Jehová osegitaha ñanderayhu. Upéva ningo ndojokomo'ãi chupe. Peteĩ Jehová amígo omanóramo, ha'e osegi imandu'a hese. Chupe g̃uarã ha'ete voi ku osegíva oikove hína. Jehová ningo ohechaseterei yma, yma, ohecha jeýma chupekuéra oikove jeýrõ hína. Jehová hepyeterei voi opaga ikatu hag̃uáicha jaikove pára siémpre. Ñande jaikuaa mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu ha ojepy'apy ñanderehe. Upévare ha'e ñande nañanderejamo'ãi, nañanderejamo'ãi asy ñanderasykatu jave térã ñaime mba'éramo ñamano hag̃uáicha. Upéicha jave jajerovia hese ikatu hag̃uáicha ñanekonsola, ñanemoarandu ha ñanemombarete ha upéva voi la la upéva upéva voi la Valeria ha iména ojapo va'ekue. Aguyje. Jahekamína chendive ko'ág̃a Romanos capítulo 8, versículo 37 a 39. Mávapa oleese péva ko texto? Mávapa oleese hína? Hermana Fidelina, Romanos capítulo 8, versículos 37 al 39. Péro entéro ko'ã mba'égui ñasẽ porã jey pórke upe ñanderayhuetéva ñanepytyvõ. Che ningo oĩ segúro Ñandejára ñanderayhuha, ni ñamanóramo, ni jaikovéramo, ni umi ánhel, ni umi goviérno ikatúva ojapo, ni umi mba'e ko'ág̃a oĩva ko'ág̃ape, ni umi mba'e oútava, ni umi podér, ni umi mba'e oĩva yvate, ni umi mba'e oĩva ypykuhápe, ni mba'eichagua creación ndaikatumo'ãi ñandepe'a ñandepe'a Ñandejára mborayhúgui, ohechaukáva ñande Ruvicha Cristo Jesús rupive. Aguyje. Pe porandu kóa ko párrafo-pe g̃uarã he'i, Mba'érepa natekotevẽi jakyhyje ñamanóramo g̃uarã upéicharamo? Según ko texto jaleeva'ekue. Hermano Ariel. Ha jahecháma haguéicha pe téxtope ndaipóri ikatúva ñandepe'a pe Ñandejára mborayhúgui, pe ñemano jepe ndaikatúi. Upéva ohechauka ñandéve ke oiméramo toka ñandéve ñamano, pe peteĩ ñande rayhúva omano ñandehegui, Jehová ñanekonsolataha ha ñanderasykatúrõ o ñaĩrõ ñamano hag̃uáicha ja'e chupe, ha'e oĩtaha ñanendive ñande rayhu rupi. Ajépa upeichaite. Jareko peteĩ esperanza iporãitereíva. Hermana Débora. Ha Lucas ohechauka, Lucas 20, 37 ha 38, mba'éichapa Jehová imandu'a iñamigokuéra omanóramo jepe, no? Ha ha'e oguereko oikoveramoguáicha, pórke Jehová katuete, ha'e oikuaa porãke katuete ko'ẽrõite oñemo orresusitataha hikuái, no? Así que upéva ome'ẽ ñandéve pe py'aguasu ñambohovái hag̃ua oimeraẽ mba'e, inclusive ko arma poderosa, poderosovéva oguerekóva Satanás. Jehová ja ome'ẽ la oñekotevẽva pe sacrificio ita'ýra. Así que ja ikatu ñaime seguro que ko'ã mba'e okumplitaha katuete. Ajépa upeichaite. Jehová katuete okumplíta umi mba'e he'íva ñandéve. Upéicharamo jajeroviákena Jehováre. Ha'e añoite ikatu ñanekonsola. Jahamína párrafo 18. Valeria orekórõguare 35 áño, ojetopa hese orekoha peteĩ cáncer iñextráño ha ijagresivoitereíva voi. Jahechamína mba'éichapa pe mborayhu oipytyvõ kuri chupe ani hag̃ua okyhyje omanórõ g̃uarã. Ha'e he'i, Aikuaárõ guare arekoha cáncer tuichaiterei roñemondýi che ha che ménandi. Ojejapo va'erã kuri chéve peteĩ operasión tuichaitereíva. Upévare akonsulta heta siruhánondi, péro enterovévate ndacheoperaséi tuguy'ỹre. Ha che apyta akyhyjeterei, péro aikuaa mba'épa he'i Ñandejára léi ha upévare ani ni mba'evéicharõ namoĩkaséi kuri tuguy. Che rekove pukukuérema ningo ahechakuaa mba'eichaitépa Jehová cherayhu ha ko'ág̃a che Chehaite areko la oportunida ahechauka hag̃ua chupe ahayhuha. Upévare káda ves ke oñeme'ẽ chéve peteĩ notísia vai, ajedesidi che py'aite guive amboyketaha, ambovy'ataha Jehovápe ha ndahejamo'ãiha Satanás ogana. Tiémpo rire ojejapo jey chéve peteĩ cirugía tuguy'ỹre ha osẽ porã jepe asegi va'erã alucha che salud rehehápe, Jehová siémpre ome'ẽ oréve umi mba'e roikotevẽva. Por ehémplo, pe fin de semána oje'e mboyve chéve mba'e mba'asýpa areko, ore kongregasión rreunionhápe oñeanalisa kuri pe artíkulo ñambohovái Ñambohovái py'aguasúpe umi mba'e ijetu'úva. Ko artíkulo tuichaiterei chepytyvõ ha orembopy'aguapy rolee voi heta vése roichaka hag̃ua ko arti. Ko'ãichagua artículo pe predikasión ha umi rreunión orepytyvõ che ha che ménape roime hag̃ua trankílo ha rosegi porã hag̃ua. Aguyje mante, ha aguyje mante nde lectura-re ápeve nde jaleéta. Gracias mante. Mba'épa ikatu ñaaprende Valeria ejemplo-gui? Mba'épa ikatu ñaaprende ko ejemplo-gui ohechaukáva ko párrafo? Mba'épa peẽ peje? Veamos. Hermana Gladys. Pe mborayhu kuri oipytyvõ chupe ani hag̃ua okyhyje omanórõ g̃uarã, he'i, no? Oikuaáramo guare oguerekoha cáncer. En este caso, el amor que le tenía la hermana a Jehová le ayudó mucho a sobrellevar su enfermedad, ¿no? A pesar de todas las cosas que le han dicho, pero el amor a Jehová y de los hermanos y la congregación le ha ayudado mucho a sobrellevar todos los días, ¿no? Cada día. Ajépa? Mba'e mápa jahechaukave ñandéve kóa ko parte. Hermana Mirna. Ha upéva upeichaite porque che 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 memby hasýrõ guare ha roñeinternárõ guare ahecha upépe pe hermano-kuéra mba'éichapa che apoya ha ome'ẽ chéve pe mborayhu ha añeme'ẽ upéva ke ouha Jehovái, ha'e ha'ekuaa ome'ẽ chéve pe fuerza, chemokyre'ỹ hikuái asegi hag̃ua. Ha ijetu'úramo jepe chéve upépe kuri upe moméntope avy'a hendivekuéra porque añeme'ẽ en cuenta que Jehová hína che ayudaha. Ajépa? Ajépa upeichaite. Así que Jehová siempre ñanepytyvõta. Ijetu'úramo jepe la situación ñandéve. Heta mba'éma jahecha. Jahecháma, por ejemplo, que jakyhyjéramo ñamanóramo g̃uarã, Jehová ome'ẽ ñandéve pe py'aguapy ñaikotevẽva. Ha he'i voi ohechauka haguéicha Románope, ñanderayhueterei rupi ha Jehová osegíta ñandegia. Ko'ág̃a, ñambohovaimína ko ótro subtítulo, ñambohovái porã umi mba'e ñanemongyhyjéva. Jajapóta pe porandu. Párrafo 19 pegua. He'i péicha, Mba'épa ko'ẽrõitéma oikóta? Eh, ápe Pablo. Eh, ko'ẽrõitéma Jehová ojevaléta Jesús ha umi ogovernátavare hendive, ohundi hag̃ua pe Diablo rembiapóke. Upe rire Ñandejára puévlo oservíta chupe ko yvy ape ári ndakyhyjemo'ãi mba'evete asýgui. Ajépa upeichaite. Péva ha'e la ko'ẽrõite oikótava. Hermana Cristina. Claro, prontito vendrá el Armagedón, ¿no? Que Jesús cambiará todo. Pero antes que venga el Armagedón, por una u otra causa podemos llegar a morir, ¿no? Entonces, ¿qué sabiduría hay en perder el privilegio de ser fiel a Jehová y que Él después nos devuelva la vida por vivir un poco más, nada más? Entonces, verdaderamente Jehová nos enseña a ser sabios, ¿no? A hacer su voluntad porque Él después nos va a dar la vida que realmente es. Ajépa. Así que nde reperdéramo ko'ág̃a, reperde tuichaiteve. Es así. Así que, ajépa ñande, ñande, ñande vívota, por así decirlo, ñande sábiota he'i oje'éngo, ajépa. Jahamína pe ótro porandu. Mba'épa ñanepytyvõta ñambohovái porã hag̃ua umi mba'e ñanemongyhyjéva upéicharamo? Hermana Débora, eh, de, sí, Débora. Por ejemplo, upévarã tekotevẽ jajepy'amongeta ha ñamombe'u mba'éichapa enterovéma voi Jehová oprotehe va'ekue isiervokuérape. Ajépa upeichaite? Mba'émapa jahechave kóa ko párrafo-pe? Hermana Jerónima. Ñande jaikuaa ha jepa Jehová ñanderayhuha, ha ñande jajeroviárõ hese, katuete ha'e ñandeprotehéta, pórke jaleévo iñe'ẽ ymaite guive ha'e oprotehe isiervokuérape ha upéva oporohayhúgui. Ajépa upeichaite. Ajépa iporãite. Mba'éichapa pe mborayhu ikatu ñanepytyvõ? Jahechamína kóa ko repaso'i. Mba'éichapa pe mborayhu ikatu ñanepytyvõ ani hag̃ua jakyhyje ndaikatúirõ g̃uarã ñamantene ñane famíliape? Mba'épa ñaaprende ra'e ko estudia? Hermana Débora Flores. Ha'e voi ojerure umi tuakuéra oñangareko ifamília ha ñande ñaime ifamilia. Así que ha'e voi okumpli ko mandato oñangareko porã ifamiliakuéra. Ajépa upeichaite. Hermana Magda. Ha omoĩ ñande pe ta'anga como ejemplo, no jahecha hag̃ua que si ñande ndaikatúiramo ñakonsegui umívarã, Jehová oiporúta umi hermanokuérape iñorganización ikatu hag̃ua ñanepytyvõ ndofaltaimo'ãi hag̃ua ñande mba'eve. Ajépa upeichaite, upeichaite. Mba'éichapa pe mborayhu ikatu ñanepytyvõ ani hag̃ua jakyhyje ñande rapichágui ko'ág̃a? Hermana Kiara. Satanás oaprovecháramo jepe jakyhyjégui umi héntegui, péro Jehová ojapo la kontrário, ñanepytyvõ jasupera hag̃ua upéva. Ha ikatu ha ikatúta ñañeñandu protehido ña jahechávo mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu. Salmos 27:10 ohechauka ñande upéva, he'i ke Jehová oñangarekotaha ñanderehe ha araka'eve nañanderejareíri. Ajépa upeichaite. Mba'éichapa pe mborayhu ikatu ñanepytyvõ ani hag̃ua jakyhyje ñamanóramo g̃uarã upéicharamo? Vamos. Hermana Jerónima. Porque Jehová ohecha que ñemanórõ jepe ha'e chupe g̃uarã javivi, así que upévare jakyhyje va'erã ñamanórõ. Ajépa. Hermana Cristina. Avei Jehová opaga hepyeterei jaikove hag̃ua nosotros, ¿no? Entonces, seguro que el amor que le tengamos a Jehová es devuelto de una manera maravillosa. Upeichaite. Bueno. Gracias, man enterovetéve pene comentariokuérare. Ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua japurahéita pe cántico 129. Jasegíta ñaaguanta ipahaite peve. Ha upéi ñañembo'éta Jehovápe. Amén. Tañañembo'e Jehovápe. Ore Ru guasu reiméva yvágape, roime agradecido Jehová, ndéngo reme'ẽ oréve opa mba'e, ko este día rohendu ko'ã ñe'ẽ porãite katuete omombaretéva ore jerovia. Roikuaa Jehová heta mba'e ko este día roaprende ndehegui, roaprende mba'éichapa ko'ág̃a romotenondéramo ne rréino katuete opa mba'e roikotevẽva nde reme'ẽta oréve. Ha reme'ẽ oréve pe py'aguapy avei ani hag̃ua rokyhyjeterei ko tiémpope. Katueténgo ijetu'u entérope, péro roime rupi nde puévlope rovy'aiterei. Upépe añoite roguereko ko'ãichagua informasión ikatúva orepytyvõ ore rekovépe. Eipytyvõmína ore hermanokuéra ohasa asyetéva hína oparupiete, ohupyty hag̃ua pe ãichagua ñe'ẽ avei hikuái, ha katuete roikuaa nde rehenduha ore ñembo'e. Gracias Jehová opa mba'ére. Orepytyvõna ko este día avei rog̃uahẽ porã hag̃ua ore rógape, ha péicha avei roñepy'amongeta hag̃ua umi mba'e rohenduva'ekue ko este día. Gracias Jehová por todo, reperdonamína ore rembiapo vai, ha nde Ra'y Jesucristo rérape rog̃uahẽ nde ore ñembo'e, ha heraitére ro'e ndéve. Taupéicha.